Kumamandla mainline churches namhlanje imessage inye iKuluka chapter 24 if I'm not mistaken kuthiwa nawuthini bani khangele ophilayo kwabafileyo kumyalezo wanamhlanje kwinkonzo ezininzi. But a Christ body in Unity Church asinayo namhlanje inkonzo yovuko. Asizuyenza inkonzo yovuko. The reason incwadi eBhayibheli in the book of Chronicles, chapter 12, verse 32. Konyana baka Isakare. Ababewazi amaxesha okokuba uIsrael bekumele bawenza ntoni. They were only 200. Awujonga inani lonyana baka Isakare versus onyana bonke baka Jacob. You will find baba bebembalwa abantu ababalwe ukwazi amaxesha. Uba ngabe ibandla belibambe ukuthetha nokusho kukaThixo bekungamele basisenza amazwi asixhenxe. Uba ibandla belihamba ngomoya lisazi amaxesha ngoba likho ixesha lamazwi asixhenxe. Okwesibili, inkonzo yovuko ibingasushiya abantu benjalo. When we speak of the resurrection power, bekungamele ba abantu emva kwenkonzo yovuko obehlexeza ubuyela emhlexezweni wakhe. Bekungamele uba abaphakathi bazawuphinda emva kwenkonzo yovuko bayokhwela ikheshi. Ngamanye amazwi, we undermine both these services. Besiya kumazwi asixhenxe sikumoya ilizwi lokuqala loxolo ngelenza i-change in the church. Uba ngaba amazwi asixhenxe ibingeyo routine, bekumele ba abantu emva kwe-Passover few people abasapho
babambe abanye abantu ngamakakade. Bekumele uba ilizwi loxolo lishintsha ibandla, kudaleka abantu abanoxolo. Emva kwamazwi esiqhelo bekumele abantu babanoxolo, kodwa emva kwamazwi esiqhelo abantu babuya beseyile into bebeyiyo. Therefore it becomes a waste ukuba eme umuntu athi bawo baxolele but yena asale ngenaxolo. Ukuthi kwanamhlanje ndihamba nawe eparadise, bekumele uba umuntu uvuke nethemba, ushiywa nethemba emva kwamazwi esiqhelo kuba kuthiwe kwanamhlanje ndihamba nawe eparadise, but basala benjalo. Isithembiso asithi mfazi nakunyoko, nyana nakunyoko, mfazi nakunyana. Bekumele uba kusala i-relationship phakathi kwamadodana nabazali babo. Bekumele uba emva kwamazwi esiqhelo kuba khona a great change elizweni. Onyana bebuyela koyise, onyana bebuyela konina. Iba unity ye-families after I pass over, but it becomes more disunity. Ilizwi lesine, Eloi, Eloi, lama sabakathana, Thixo wami, undishiya ngani na? Bekumele uba nomntu obeseshiwe nguThixo engekho connected, uthi xa ibuya ecaweni abuye embathisiwe, xa ivele epaskeni abuye amandla amatsha ongezelele because ubekade ushiwe nguThixo. But the purpose of i-Passover is to reconnect. God disconnects so as to reconnect. God disconnects so as to reconnect. Bekumele emva kwe-Passover abantu bazelwe luphando. Bekumele emva kwePasika abantu bazelwe uxolo. Bekumele uba abantu ebebeshiwe nguThixo babuyela kuThixo, kuvuka uxolo, kuvuka uphando, kuvuka ubunye. But emva kwePasika basala benjalo. Ndinxaniwe ukuthandazela kabenzana, ndinxaniwe unqanela ukhuku, unqanela ukuphiqanisa, unqanela inhlabendwana. Ndinxaniwe. Yintoni lo inqanelweyo? Kukuxabanisa. Unqanela ukuxabanisa abantwana bakaThixo. Ndinxaniwe. Unqanelwe ntoni? Ukhuku. Bekumele emva kwePasika abantu bamoya mnye, abantu banhliziyonye, kuba unqano ebekumele basiba nalo sinqanelwe imiphefumulo esindiswayo. Bekumele uba unqano lwethu singabantwana bakaThixo imiphefumulo esafuna uThixo, eselulahlekeli, kodwa xa ndisahleli eluthukwini ndizobafumana kanjani? Ndinoluphi unqano?
Ndishuta ngamanqanwa. Ndishuta ngamanqanwa. Abantu abanqanqiweyo banqamela imiphefumlo efuna uphiko. Ndinqaniwe. Ubhodla into oyiselileyo. Ubhodla lento oyiselileyo. Ndinqaniwe. Uzawubhodla uthixo. Awunqamela uthixo. Uzawubhodla lona. Mna ndinqaniwe. Ndinqamela abantu abafuna uthixo. Ndinqaniwe. Ndinqaniwe. Ndinqanela imiphefumlo esindiswayo. Ntombazana, kwenzeke ntoni eseni kuhamba nami? Akho umuntu eseyisindisiwe ngenxa yam. Tell them. Utata ukhona sisaye wamgebelisa ekuseni ebemphi hike, then xa sefika ngaphakathi ke wafike wathi makathandaze lamthandazo wonke uJesu. Amashiya kathandaze nobeniye ngakhona. Ningawajonge amehlo kathandazile. Novelile bengathi nikholo because inyama izothi i-devilship le. Akanohamba nami e-devilship but amashiya uzowakhipha. Not now. Ekaselayo. Bani kumoya ke lo. Bawujonga apha amashiya yo. Usenziwe lo. Devilship. So utata uma usisi lo ke uye wamkelisa uYesu. Then ke salathe address yakhe ba from now on sizomlandelela. Ubani othathe address ndim noba nguwe? Ndim tata ndithathe address nenam sizomlandelela. Why ingathandwanga thathwa ndim? Ebezokuma ndizampropose. Mfunela kuphela uYesu. No proposal about it. Une testimony ngeke sithule hlala lapha nimame le testimony yakhe uzonceda abantu ngoku. Ndicela abantwana bami siye ephefumulweni. Khange sibe namazwi asiqhena kodwa umoya oyingcwele usifukamile kule Passover. Singasigcwalisiwe abebelapha since Thursday. Umoya oyingcwele has been hovering. Madikiza ayuka Madikiza obelapha ndimxelela uba on the 22nd of April 2011 ndanikela ngegama nebandla kumoya oyingcwele elibandla alinakuwa noba mna ndingawa not umoya oyingcwele. Uthi umoya oyingcwele bafana bami, why don't you go out? Why don't you go out? Abantwana bakaThixo bayatshabalala. It's our asashumayeli Yesu, shumayeli imali. Kushunyayelwa ubutyebi basemhlabeni abukhathalelwe ubutyebi baphezulu endibushumayelayo. Nangoko natshomi andithandwa nangabefundisi ndiyicast out ndiyigusha edla yodwa. Why? The message that I'm preaching yenza indoda engamfuni uThixo ingandifuni nami. Ndizonixelela ndizohamba ndodwa le ndlela. Andisacengi nani. Ndizohamba ndodwa le ndlela. Ndifuna ngezibhamu
ndiyabaxelela amagintsa, ndiyabaxelela amkhazinkabi. If one can kill God, they must come and kill me. Challenge yenu nimazi but ukuni. Ingxaki yenu animazi but ukuni. Soza sebenza uThixo without your action first. Dala 2012 basazawutsho yintoni ingxaki ugqobo the anointing esikaThixo iyahlala emntwini but kushodeka umuntu ozenza into an instrument for the anointing to burn kudingeka umzimba. Ingxaki imizimba ixakekile, ifuna utshwala, ifuna isex. Jongani abantu abatsha, I'm gonna tell them, intambiso ibanjwe yi-sex, ibanjwe butshwala, ibanjwe zi-drugs. Other than that, intambiso kubantu abatsha is immeasurable. Nam lo andinayo intambiso engangentambiso ebekelwe abantu abatsha, but is-sex. One, sex, liquor, tobacco, drugs. Umgqibeli mthu. Ndithokiwe mna. If you are turned up, you can say this, but I am anointed. But the reason that God has anointed me like this is because God wants me to impart my anointing unto you. But nibanjwe is-sex, nibanjwe butshwala, nibanjwe licuba, ugqobo lona lukhona, lushoda kumntu. You can't have them both. I will not turn the sex ube nomoya ingcwele. I will not turn utshwala ube nomoya ingcwele. I will not try icuba unomoya ingcwele. I will not dla ukudla kwamadini. Aninawuhamba imicimbi bomama niphinde nithi moya. Njengoba nisindisiwe nidle inyama zezinyanya. Njengoba nibhizi nisidla inyama zemicimbi, libalani ngomoya oyingcwele. Akahlali umoya oyingcwele emzimbeni odla inyama zamasiko. Ibandla lase-South Africa li-too religious. Phetha amasindiswa. Ibandla laseMzantsi li-religious, lingenwa ngumoya wecawe. Hambani niyoba nje kwindawo enibeni kuzo, but mna ndininike konke kule weekend. I've told you about 7 empires. Ndinikalele nge-empires eziqhena, and Satan akayifuni uba niyazi le information. Empire yokuqala ndithe yayilapha eAfrika, e-Egypt. Yintoni empire? I-empire yi-governance yehlabathi. Kulapha abantu bonke behlabathi becontrolwa khona an empire. Unless the Church of South Africa idile nemimoya. Empire number 2, Assyria. Ubukumkani baseJiphuta obabucontrolwa yi-empire ye-kingdom of darkness, bosuswa yi-kingdom of darkness yase-Assyria. I-empire of darkness elandele eyase-Assyria
eyalawula ihlabathi lonke yiBhabheli neBukadnezar. I-empire yaseBhabheli neBukadnezar yayikhontrola ihlabathi lonke. Kungekho umuntu onganqwaniyo kuneBukadnezar enguThixo wasemhlabeni. His empire was taken down by Medo-Persian, amaMedi namaPeresi aphatha kwaye empire yamaMedi namaPeresi. La empire yamaMedi namaPeresi yoyiswa yi-empire yamaGreek, Greek Empire. I-empire yamaGreek yoyiswa yi-empire yamaRoma. Uyibambe ke ngoku uYesu lokwenziwa ngaye amazasixhenxe ufike during the empire yamaRoma. I-empire nganye ilawulwa yi-kingdom of Satan. I-empire nganye ilawulwa yi-kingdom of darkness. Vusa indoda ingalali. Vusa indoda ingalali. Because that just also uzive ecaweni. Kuthiwa uvukile, uvuke nani ungazi? Uvuke. With what? Then what? Niyamba nami? I-empire ebicontrola ihlabathi akuzalwa uYesu uMaria yi-Roman Empire, which is still satanic. Yesingaphileyo yesithandathu siphi thina siphethwe yeyiphi empire? Siphethwe yeyiphi empire? Lesikuyo ngunumber 7. I-empire sikuyo ngunumber 7 yi-revised Roman Empire. Ekuthiwa yi-new Roman Empire ise-satanic. Was, is, will be satanic. Mamelani, le information ayo yabantwana. Fusutala malani. Ibandla esikulo ngoku liyoyiswa i-kingdom of darkness. I-controller yada controller nebandla. Yiyo le nto uThixo athi mandishumayele the message of the kingdom. I-message yobukumkani izobhukuqa the 7th empire. Yo niyandivana? Ma-Crestboard yavana le nto ndithetha kuyo. Ayikho icawe nokushumana le nto zigqityiwe icawe. Vusa la mamolele. Icawe zase-South Africa zigqityiwe. Sikwi-7th empire, the new Roman Empire. Sanokhohliswa ligama elithi new. Ayikho new i-Roman Empire. I-Roma kaPope ayimaza imfuna uThixo. Bekudingeka umntu eSouth Africa ezoma amele bokumkani bukaThixo
isimo singavumi andizimamthe ndiyavala namhlanje Jawan bangcwele i-empire elandelayo yesibhozo niyayazi. Can I tell you about the coming 8th empire? Now must be 7th empire. Kune 8th empire. Let me tell you. Zitekuni izolo. The reason why in the book of Job uSatan esiya kuThixo wayangamoyiki. Let me tell you the honest truth. Our God is just. uSatana uyalazi ixesha lakhe. uSatana uyayazi into elindelekileyo emhlabeni. Let me tell you. One. Eyona nto uSatana aphezu kwayo ngoku. One is to stop the church. Okoba ingasebenzeli uba kubekho umzimba. Noma nam. uSatana ulwa umzimba kaKristu. Ukudileya kwethu umzimba kaKristu sincedisana noSatana. Ufisa ukumamlela Thixo nina abantu abanjani mani baninana ndishiye uNkulunkulu kangaka majoda. Nigqikiwe yazi. How comes ulala yephi awe onokuya kuyo uveze izinto. Yazi bangani khali ndiqhilo ndinishiye. Ndibuza bangubani ozonixelela ezi zinto zilophe kunqano oqhilwa nguThixo. uSatana umelba inkonzo yoqhilo, the rapture of the church ayistopishe. Uba ngaba ayistopishe ayidelay. Uba ayidelay ayipostpone. Why devil has to stop rapture? Why God has to delay rapture? Why God has to postpone the messages of rapture? The more abantu bekhilelwa ngerapture beyazi, insuku zikaSathana ziba limited kuphila emhlabeni. Uqhilo why lungashunyelwe emabandleni? Abazulushuma uqhilo emabandleni because strategy sikaSathana to stop ibandla, to delay ibandla, to postpone imiyalezo webandla. Why? The more ibandla lilibazisa, they extend the duration of Antichrist to operate. Kunazinto ongeke uzive ezishunyayelwe emabandleni. One, ibandla elinganishumayezi ngencwadi kaDaniel, ngencwadi yesithilelo, ngencwadi kaMateyu 24 liniqinile. Malibandla akukho nto lingayaziyo malunga noYesu obuyayo. Why kuzotishwa ngovuko lwakhe kuthulwa ngokubuya kwakhe? Kutheni namhlanje ibandla lonke lithetha ngokuvuka kwakhe lithule
uzocwaka ngokubuya kwakhe. Liphelile, liphelelwe ixesha lokulibazisa abantu ngokuvuka kwakhe. Ixesha sikulo lelokubuya kwakhe, akasavuki uyabuya. Wavukayo uYesu, wenithi uyavuka namhlanje, wavukayo but uyabuya. Are you ready for the coming Jesus? Jongani, zilumkeleni iimessage zedelay. Oh yes. Imessage yovuko iyanilibazisa. Wavukayo uYesu but uyabuya ngoku. Are you ready for the coming Jesus? Usujonge ku-internet ujonga apha eSouth Africa ngubani ngolwesihlanu obethe nomo ngamazosixhenxe. Ujonga ku-internet bangubani namhlanje oshumela uYesu obuyayo. Bonke bathi uyavuka, wavukayo. There is jongani bangcwele, le nto yokuthi uyavuka nangabi nawo amandla ovuka. Le nto yokuthi uYesu namhlanje uyavuka ayikho. Wavukayo uYesu as such, aninawo amandla ovuka because nawuphinde nimvuse na next year novuso obuyayo. Akanangazithanda uSathana ezimessage zamazosixhenxe noYesu ovukayo, kuba uyazi uba uYesu ovukayo namhlanje udile uYesu obuyayo. Jongani, umfundisi wenu soze athandwe. John Manuel, I don't want to be loved ngabantu abangekho kuThixo. Oh yes. Aba bantu bebesenza amazosixhenxe, abanye babo bane-dates zamadini. Xhuma apha, Eloi, next of next week une-date yedini, uzoya edinini. Ningabancedisi abandithukayo. Ningabancedisi abandithukayo. Nililisane nabandenza ububi, kuba now is the time. Now is the time. Now is the time. Now is the time. And the moon, rolling up, now, when this raining,
Africa. Uba ngandithatha uThixo, this is the first thing engenzeka. Uba akandithatha uThixo, zonke intshumalo zam zingazalwa eSouth Africa. Abantu base-South Africa bangothuka ukuba bekukhona umntonje emthatha. Why? Ndifihlwe ngabasekhaya. Uba ngafa Madikiza, imithi yase-South Africa ingandiveza kothuko okokuba bekukhona umntonje naye emthatha. Why? Andibonakali kuni. Jongani, you don't portray my God. Kuyindawo nihlala kuzo animbonakalisi uThixo endinixela ngaye. Nina babambe into yam, because ayinokwaziwa ekubeni elalini yakho bengaboni mahluko ukhonza kum. Abantu abalibazise uThixo, nini bantu abakhonza kum, anenzi ngendlela endinifundisa ngayo, and abantu balinde bababona bazundazi ningaziswa nini. But namhlanje phambi kwenu ndizoqongqotha ihambe into kaMadikiza. Kamanti wakho noliyona ndiyenze phambi kwakhe le nto ebukele. Xa sendibhubhile uzawulila lo athi ndandingazi uba ndizala ngutatutsha. Oyena mntu ozawulila esimantshiyane kulolo lo, because uhlala naye endlini. And ayusuleli yasetyenzela. Jongani, le nto ikum noba ningayiboni nazo niyibone mhla kwathiwa ndiphesheya. Because umtholo, I don't know why enifihlela into ekum ndinixelela nindibona. Twanga makuthuleke phela uThixo. For the second time, sir. Ndimkhetha kwabaninzi ngancoma ndimkhetha ba emhlophe emhle. Ndiyanazi ingathi wena utata wethu bhala mntana. Jonga mntana. Wase uwisile. Ndenze good example ngaye izolo. Ndathi dlalani maChristbody ngento yam. Kuzofika abantwana basewisile ndibanike yonke, nidlala nina. Dlalani nizobona uThixo esebenza ngalomntwana. Yeke nizombona. It's for the first time, there's the second time there's that. Iwisile idinga abantu abazoyixeba uJohn Wesley wayinjani. Basho banikwa abantwana lento. Niyekeni nizombona. Ndimphendule kwesibili. Ndiyaxoxa. Why ungayanga inkosi kunkonzo kokwenu udlwele into obuyifuna izolo. Phana phambi mntana yokhova uThixo. Soze intshaba zakho, intshaba zikaThixo wami. All your battles are my God's battles. Ufunde kwesikolo esibhilesiwe St. James P. Itomva. God bless you mntana. I'm going to your school one day. Ndiyothi nimbone nje ufunyelwe into yami. Nidlale banyathanda. Ihamba yewisile. Ihamba nidlale banyathanda. Jongani, ngoku uba ningabone uba ndigotyiwe soze nibone. Uba nisafuna uThixo ningamboni emntwini soze nimfumane. Xolweni motata iba ndiyakhuthuka. I'm not
arrogant sivana xa ushumela ngawo kuthiwa u-arrogant bangcwele. There were times apho uKristu wayekahalela ukuzibonakalisa kubafundi bangubani, because abafundi babemfanisa nabantu athandiswa ukuveza I am not the person that you think I am who I am. Then abantu belixesha xa uthetha ngawo bathi une-arrogance. Hayi bangcwele, differentiate between umuntu othetha ngaye egabisa nomuntu ofuna ukubonisa abantu uThixo wakhe. That's not arrogance. It's arrogance only xa ndithetha ngam ndiziphakamisa ndinidownloada nina ndinibeke ezantsi. Once I talk about Holy Spirit, Jesus, it's not me. I'm not arrogant. Ndinibeke endaweni. Senzekhutha. Ingaba nizophinda nibe nje bangcwele. After this preaching is the weekend, now phinda nihlale ninjalo. Akanatyalo Madikiza. Thandazi. Thetha lento mntanam 5 minutes ongayithethayo. Nditheni wayeka mashika Thandazi. 1. Ndindoda ene straight. Ikutho ndindoda eyoyika umuntu. Unkosikazi wam ndiyaphophutha ndithi nyamasa. Andinyamasa. Ndake ndayi-approve laa nto bayenza umkam. Ndake ndayi-approve loo nto yamadanga bayenza ngumkam. Ibhulukhwe ndake ndazi-approve ukuba ndinxibe kumkam. Amadoda ajikwe ngabafazi. Wenza into kuba ukholisa umkakho angayeziqhenqo wami ndiyakholisa uThixo. Every week andithanda uba zifakwa nguye zi-right. Zifakeni at your own risk. Ningathi nibuke kumkamfundisi. Andifuni loo nto, khangeke ndiyijike. Jongani, nisazoba nje kule cawa, andixoke. Kule cawa, nisazoba nje. Uzonibhuzula uThixo. Jongani bomama, uzonibhuzula uThixo. Akubonisa iibhulukhwe zakho athi yazibona ke uze phashika. Nizawuyeka ukuba artificial. Phakama ndikuncede. Awufana sozele sezinwele. Sozelise ezinwele because asinawufaka nentambiso. Nangoba bafakeleleyo bayozela. Kolo namatshowo. Kumsebenza ukuthetha. Nomkam njengawo. Nomkam proposition. Umkamo wami ufana nowakho. Imilonde ekhaya nisazoshiya. I will never compromise the truth just because of my wife. Ndingugcobani Patrick Madikiza, ndimele uThixo. Khona izinto zikaThixo eningazuzifumana because you are too artificial. Ndiyanixolela andinoyiki. And uba nixolele nacuba inyaniso yiyo le nto bagoji yilumkeleni kumoya oyingcwele. Uqolo lolo andisho kuwe
but sendishilo ngithanda njalo sana lehange yakho iyodama singayiphamkamo. I want to say kweyiphi cawe ezawuthetha inyaniso, because akuthetha inyaniso umuntu niyayishika cawe niye kwamanyaleni abavuma zonke abamazi umoya ingcwele omanyaleni. I wonder xa unoshiya icawe ekolulekayo ekunika inyamazo uphinde kweyiphi icawe yiyo. Jongani bantu abamnyama xa nizijika nithi kuThixo wafana wadala, he failed. Ubuhle bakho yena Madikiza noma ningambona ngathi uliqaba uthi ufuna intombi ezinje. Umoya ingcwele athi nifundisa yena akakho artificial. Nisazomkhomba umoya ingcwele emaXhosa kuba niyaphatha. Noba ningangezi next time kodwa inyaniso yiyo icawe zakunamkela umoya ingcwele uthi shabakho pha shika. Nifanele kwa inkonzo azishumayeli ngomoya ingcwele niphelela kuYesu uzonibetha uSathana. uYesu noThixo uyaya kubo but not the Holy Spirit. Ama-devil worshipper amagqwirha ngeke ezapho ndikhoyo. Sithatha nge-indirect devil worshipper, sithatha ngomuntu ongaziboni into efakwe kuyo. Xa ufakelela i-demons noba uyakholwa zingena emfakelelweni, you become an indirect devil worshipper. Uyeke la week njengoba ngaphilanga ila week ukana ne week thetha 10 minutes hlala phansi nemamele. Hallelujah basala. Ngithatha ithuba ngibulise utata nomama, omama notata ngolusha ngeSunday school, and ngibulise ukukhona kukaThixo kule ndawo. Amen. Bazalwane, kama nami ngimthandazile Makhathu. Ndiye ndahlaselwa ukugula for about 1 year and a half. Hlaselwe sisifo samathambo. Xa ndiphuma eBible school last year of December, that's when amathambo aqala ukungi-attack. So ndiye ndahlala for a long time ndisezithungweni kakhulu, not understanding what's going on. Alukho uhlobo lwamapilisi engingawaphuzanga, kho hlobo lwagqirha endingayanga kuye ndiyofuna uncedo. Bonke xa befika bendijonga bebehleli besithi ababoni into. Xa ndithekwa amagazi abuye sithi ndi-clean, there's nothing wrong with me. Xa kuthekwa i-x-rays iveza into yoba there's nothing wrong with me, but bendingakwazi ukuhamba to an extent. Last year ndixesha ndahamba nge-wheelchair, dinga understand about what is going on.
until last week le veki le ngolesibini ngihlele ekhaya ndizihlalele nje ndi-worship, and then umoya ingcwele avele athi enhliziyweni yami, take 3 days fasting e-dry, ungene kwinkonzo yenhlambululo, uqale ngolesithathu ube ngolesine, then uzophuma ngolesihlanu. Ngo-first day into eyenzekayo, ndavuka nyani busuku ndathandaza kuqala, ndathandaza ngengqondo yami nenhliziyo until umoya ingcwele took over. Umoya ingcwele when he took over wafike wathi kum, manithandazele izono zami from the time ndisemncinci zonke, wandikhumbuza izinto ezininzi ezenzeka empilweni yami, ezizizono ezazenziwa ndim one by one. And la repentance, it was not the repentance of ukuthandaza ukuthi baba ndiyaxolisa ndenze ukuthi, but it was a repentance that was very personal. Kwakungathi ndihleli noThixo siyancokola, but I am pouring my heart to him. Yonke into nandiyithetha detail by detail, endikhumbuza kwakunye nolentsuku uba kwakwenzeke kanje, unxibe kanje, wenza ukuthi, and we were talking, kwangathi siyathetha, but I was praying and repenting. Ngithandaze, then aqale ngoba sendinikeza ama-scripture, bese qale ngichazela uba yintoni amathambo. Iscripture sokuqala awangixelela sona esandenza uba ndigule ngamathambo siphaya ku-Proverbs 14 uverse 30. Uverse 30 uthi, a heart at peace gives life to the body, but envy rots the bones. Ithi, a heart at peace gives life to the body, but envy rots the bones. In other words, it says, Jeremiah describes uthi, his bones are being broken due to bitterness. So when you are carrying bitterness in your heart, your bones end up being broken and rotten. So that's what happened to me. There are a lot of pain when I was growing up. Abantu beloko bendihlukumeza ngendlela ezininzi, iloko ipain ibondelana, ndingahili, ndingadlulisi, but ngigcina ngaphakathi ndiyengeza enye phezukwenye until it fully developed to a full body that caused me to end up being sick. So ke ngoku wathi bathatha ipeni nephepha ndibhala amagama abo bonke abantu abake bandidlulisa ubuhlungu empilweni yami from the time ndiqala ukuphaphama, ndiqala uba nengqondo yami reason. Then I took ipeni nephepha, wandikhumbuza, abanye bese ndibalibele nobani bani, wandikhumbuza, and then ndababhala phansi bonke. But xa sendibarepentela bengavele ndithi ndamxolela ubani nobani, bendiqala phansi ibali uba kwenzeka ukuthi ubani wathetha kanje kum, ubani wandenza ukuthi kum, Thixo ndalimana. Namhlanje ndicela ukuma phambi kokukhona abakho ndimxolele, ndicela uhilishe inhliziyo yami from the root yale pain enandiyikhozwe ngubani bani, one by one bonke. And it took about 3 hours. This is repentance nje yokuthi ngidila ne-bitterness that I've been carrying for years. I think about 32 years I've been carrying bitterness that I did not even understand. And then xa ndigqiba apho ndakuwa bubuthongo nalala xa ndivuka wathi mandingene kwi-repentance yezono zabazali. I didn't know into about lelo verse ikhona eBhayibhelini, ngiqale ukuliva ngoTsaka Friday uba le nto ingcwele benenzisa yona kanti it's in the Bible. I did not know that it's in Lamentations where it says iyachaza Lamentations ngoba siyagula kokunye siguliswa zizono zabazali. And then xa ndiqala ndingena kwiphathi ukuthandazela izono zabazali, my whole body changed. Inhliziyo yami yavele yandisinda, ndangakwazi ukuthetha, was so emotional. Ndabele ndalala phansi, bengakwazi ukulala phansi endlela abathambo bebuhlungu, bengakwazi ukuguqa, bengakwazi ukwehla, but I was able even ukuthi ngihlale phansi ngilale ngesifuba. I cried. Bangathi umoya wami uyalila into yoba did I have to suffer like this for izinto ezazenzeka ndingekho. And ilizwi lokuqalela kwazi ukuphuma emlonyeni wami xa sendiqala ukuba repentela was that, Lord, ngicela uxolele amagazi abantu achitheka echithwa kokhokho bami. I did not know about ekhaya khona abantu ababechitha amagazi abantu, but umoya ingcwele revealed that to me wathi alamagazi ayakhala fa khona. Lamagazi abantu wachithile akhala kuthi thina generations. Wamenshina wathi manthandaze up to the 4th generation ubuyele emva. Ubizona ezisibambileyo thina zisuka from generation yesine. And I prayed. Wabe sebuya futhi wanikeza ilizwi. Maninzi amazwi endinikeza wona ngoba yonke lento engiyenzayo ngi-understand uba nenza ntoni. So ke ngoku wazonikeza uPsalms 38
Psalms 38 verse 3. Psalms 38 verse 3. Because of wrath, there is no health in my body. There is no soundness in my bones because of my sins. My mother emphasized to me that arthritis, it's not a natural disease. Arthritis, it's the cause of sins. As you grow up, so what go to people who are born as long as you remember that there is someone on that peace line, go to that person, heal your heart. Pride. What repentance thing about where penny pride. Go to the person who that is gonna heal you. So so kanhle nawe esitulweni kungathi ke ngoku ndiphethe incwadi le ncwadi bhale zonke izono zami, but I am so scared because ufila ngathi xa ndiba honest kuwe ndizokuxelela uba zizinto enzenzileyo ezi indlela ozonjonga ngayo ngeke iphinde ifane. But when athi that is what is gonna heal you, kukhona izono ngeke ukwazi ukuziyeka because ukwazi awukhange uhambe uyozithetha. And to the person omoyikayo ungavela ukhetha umuntu nje omdelelayo wathi mina I should go to utata ndimxelele isono uba ndithanda ndijola notata otshatileyo years back. I need to come and tell utata uba tata ndale ndajola notata otshatileyo. Namhlanje I'm sick because khona inyembezi zomama ophalayo ngenxa yezono zami. Zonke ezo zinto wakufanele uba wayendibonisa, and I still need to do that because wayengcwele utshile. I-healing process yam, it's depending on repenting thoroughly kuyo yonke into andibonisileyo. So bazalwane, utata lena afike wayishumayela. Utata xa ifika into yokuqala wayenza wavele wathi abantu abagula umuntu ozazi ukugula serious makagijimeze ngaphambili. I was the first person who jumped. Ile mina amazosixhela khange ndithi na amazosixhela athi nathi abagulayo, and I was the first person to jump. Then xa ndifika ekhaya ebusuku Moyingcwele wabuya wazonginikeza ngokulizwa wathi mandifunde kuJohn chapter 5 ilizwi lokugqibela elivala irepentance. Wathi uJohn chapter 5 there was a man who was by the pool owayehlale for 40 years. uJesu wayebuya in one of the festivals, and then when uJesu ebona le ndoda ihleli ngasephulini, he knew that ube kule situation for a longest time naye besa ngamathanga ehleli phansi engakwazi ukungena kupool. And then uJesu wafike wathi, when Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, do you want to get well? The man replied, I have no one to help me into the pool. When the water is dead while I am trying to get in, someone else go down ahead of me. And then what just get up, pick up your mat and walk. And then later, verse 14, later Jesus found him at the temple and said to him, see, you are well again. Stop sinning, or something worse might happen to you. Now that I'm well, I should stop sinning. Njengoba ethe mandiphethe wandixolela uba angakwazi ukuhamba straight ukuthi lo mandiphila. God healed me. I believed that day mandihleli apha I received my deliverance. God healed me. But uba i-process yoba amathambo abuyele aqine, it's for God, but I know that I'm healed. He confirmed that when he came back to me the same day, was out now that you are healed. Stop sinning. Uthe njani uJesu bazalwane, uthe xa sowuxolisile suphinde lesonweni uyosenza, because okukhulu kunaloko bekwenzela, especially to the people who are sick, kuzoba worse. Amen. Bamthobala izobulela lo mntwana egameni lenkosi Yesu angamsaphinda kugula. Sicela silengenyana. Thixo kaAbraham, Thixo kaIsaka, Thixo kaSirayeli, wena wawukho, wena okhoyo, wena osazawubakho, wena omiyo kunaphakade.
Thixo owamazi Nkosi umkhozi wakho before abe khona, before Thixo umdale Nkosi umbeke kusibeleko sikamakhe awuthi namandloke nakho namhlanje Thixo wenza Thixo impali ngaye uvuselela Yehova Thixo even nabantu bonke Nkosi abasententeni. Now that Thixo wethu umxolele bawo nathi Thixo wami siyathandaza egameni lenkosi yethu Yesu waseNazaretha ukuba Yehova Thixo mxolele bawo. Siyabulela Thixo ngoba somxolele enkosi ke Thixo wethu from now uya phambili hamba naye moyingcwele umbambe ngezandla zombili. No weapons formed against her shall prosper. Uyaxoxa uSathana lento oyideposite kuye Thixo wami iza kwenzeka. Whether uyathanda okanye akathandi Thixo umtsho enkosi moyingcwele enkosi moya kaThixo ngomkhonzo wakho siyabulela sivile sawuhlala simthandazisa kuyo yonke indawo anyathela kuyo ngentende zenyawo zakhe now and forevermore. Amen. Come on. Mthandazi, come. Jabambe. Ngesandla. Besivule ngedeliverance ne sivala ngayo. I won't take more than an hour from now. Can be 30 minutes. Friday. There are 3 categories of sin. But it is a personal sin. Isono sam as a human being is my personal sin. Miyeke wena pasha miyeke. Isono sam ndindini is my personal sin. No repentance athetha ngayo uthandazile is my personal repentance. Stop us too. Ufuna sazwa akukho mntu ungoniyo, akukho mntu ongenasono. Personal sin, repentance yenzelwe loo nto. But uthi Thixo kunabantu ekumele babathandazela abantu ababavisa ubuhlungu. Kunabantu abangathe baxoleleke kubo kodwa bexolelwe nguThixo. The so-called condemnation kokungazixoleli ayekubeni uThixo ayekuxolele. Into libazisa uThixo ndim angazixoleli. Okwesibini, ukuphila kuxhomekeke ekuxoleleni abakwenze kabuhlungu. Ikhona healing exhomekeke kuwe ekuxoleleni ekuzixoleleni wena kwisono sakho. Kuna healing enzima
sothi sozixolele wena but ungedlulisi abantu abakuvisa kabuhlungu, abantu abakwenzakalisa umphefumulo, ukungabaxoleli kuyagulisa. Ngifuna ushumela impiliso yakho. Awuguli kuba ugula, waviswa kabuhlungu, wenziwa buhlungu ngumuntu, umbambe ngenhliziyo yakho, iyakugulisa loo nto. Kunabantu abaphiliswa ngonishumelayo. Gulisa okubi okwenziwa ngumuntu kuwe. Awusaguli kuba ugula, uguliswa kukugcina into emele bakudala wayidlulisa. Le-arthritis unayo, namathambo unawo, unobangela nguwe. Awuxoleli, awudlulisi. Kunabantu abazawuphiliswa ngoku, kunabantu abazawuphiliswa ngoku. Uhlobo lokuqala ngumntwana onhlungu yokureyitshwa. Xa ucinga naxa usiva kwithelevizini kuthethwa ngomntu oreyitshiweyo, kuvuka into kuwe, awukadlulisi. uThixo nalamini ureyitshwayo, he was there. Ngexesha lomntu akuvisa ubuhlungu, God was there. Into zakho zibanjwe kokungadlulisi. Usagcine izinto ezikugulisayo, dlulisa. Ngifuna abantu ngoku baye kwi-altar bayophiliswa. Wonke umuntu onesilonda ngento yakudala, awuguli, awuguli. Come and receive your healing. Rabo kashapa, kibaro pakasha. Uthixo kudala ufuna ukuniphilisa, kodwa nidlulisa. Osi wephakeme, rabo kapashika. Uthixo banjwe inhliziyo yakho. Kudala wakuxolela, kodwa wena awudlulisi. Nkosi wephakeme, bengifuna ezonyembezi, bengifuna ezonyembezi. Ndibizalwe ntoni nguThixo ukosula inyembezi? Ndibizwe nguThixo ndizokwesula inyembezi zabaliliswe ngabantu. Kakashakani bapukasha.
Ninile endaweni right. Ninile entambisweni. Umsebenzi wentambiso kubusula inyembezi. Uthanjiselwe ntoni nguThixo? uThixo undithambisile ubusula inyembezi. Uthanjiswe nguThixo ukubasula inyembezi. Abakapara kaboshika mama mokasha kubabuka mama mamaka niba kakasha ayonto andithanjiselwe nguThixo kukusula inyembezi zenu. Inhliziyo sibile umusulu wenyembezi umhlambi wenhliziyo ezophayo. From generation to generation. Ungabi samkhalela umzali wakho ongamaziyo uba wayaphi ukhona uThixo. Wena ongamaziyo umzali wakho inyembezi zakho zenziwa ngumzali wakho ongamaziyo ngizisa umzali uThixo. uThixo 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 ngumzali wethu ngumasoli inyembezi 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 zeminyaka.
uThixo. My God. My God. My God. My. No more. Go and sin no more. Nephilisiwe kuzifo zonke ebenazo. Nephilisiwe kuzifo zonke ebenazo. Aluhlobo lwabantu besibili, abantu abathi God loves me. God loves me. Tufala ngabantu abathi God loves me. Loves me. Wonke umuntu ebegula uphilisiwe nguThixo, hayi nguMadikiza, nguThixo. Tufuna abantu abathi Thixo, I am weak. I am weak. I am weak. But use me. Amen. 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 Fanele ngubo kunamadoda aplana undibulala. Kunamadoda aplana undibulala. Ndilela wona kuba lento yenzayo awayazi. Kunabafundisi
bekumele uba ifika sendifile. I-29 kaMeyi bekumele ifika sendifile. Kuqhityiwe ngam abezombusazwe baxakwe indoda. Abezombusazwe baxakwe indoda. I-29 kaMeyi bekumele ufika mina sendithini ndibulewe. Ndifuna inkabi eziplena to kill me. I am crying tears for them. They will never make it. Abefundisi abahlangene ngami abapheleyo abaplane to assassinate. It's me who is crying for them. Zenidlale mina. Zeniphinde nidlale. Zeniphinde nidlale. Ndiyanixelela, there is a plan to assassinate me. Martin Luther, the king, who was like me, was assassinated. Martin Luther, the king, and nikwe into yakhe bambulala. What they did unto Martin Luther, the king, we want to go to your pastor. Beningazi, ndiyanixelela kuneplani yabafundisi abathweleyo. Tandi, come my daughter. Come my daughter. Because fantasy the woman they are called. Come my daughter. I want to bless you, God. Tandi, Dana, wear my coat. So that don't win it. We ask one to suit up in our ule, planning everything for you. Complain about part of our whole land. She phoned me that Ndanam, I'm your father. They must plan, but they will never succeed. Uthe unamandla manje wanyameza lo wayengakasindiswa. She was there. Good plan yabafundisi abapheleyo ababehlangene ngami wayengakasindiswa. She knows the truth. Tell them. Umfundisi lo edibene nechomi yami sadibana nabo ke sizoyela yokusela ngangamazi ba umfundisi lo sasizohamba nabo. Then xa sifika pha ngokuya sisela naye ngokuya ke ngokuba nesibindi sokuthetha ezitshuba umbani wazitshuba umfundisi unabafundisi abaninzi abamlandelayo use Cape Town kodwa ke ngokuzalwa wende wasengqoleni. So nebandla elikhulu alikhokhelayo lase Cape Town waqala esindisiwe ethetha noThixo kodwa ngobude bendlela kade bamfumana
usathana wamfumana ngexesha ndibana naye esele esetyenziswa ngusathana uza apha emthatha uzotshatisa ngokutsho kwakhe kodwa wabe esithi eyona plan owayeze ngayo because before abe wayengumfundisi wayeliginza so usenayo lantswebu yobuginza njengoba ngokusekumfundisi wobuxoki so nguye nabanye abefundisi bazoplana ngokubulala utata walibiza igama likatata dalibamba even though ndandisele and I even made a recording because I don't know why I just wanted to listen lanto wayithetha sendisober so I remembered everything utata ngelo xesha I think wesese Assemblies of God because wathi naye lo mfundisi wayiqale Assemblies waziphumela but bayambona umuntu ozobaphazamisa endleleni yabo ba utata so bafuna ukumbulala kudala bemzama spiritual so kufuneka bembulele ngezibhawu. Don't tell them I know him. He used to be my friend. Wandoyika. What do I pick the cup? No, I know him. And I went to his home. Kubazali bakhe. Ndiyothi. He wanted to kill me. Kuvuke abanye. Emveni kwakhe babhizi for my killing ningadlali ngalento ngeke ndibulawele ngeke ndifele kanti kuyiyo nobedlala kwabahamba nami yazini utata wenu kufuneke bulayewe na ndiyazazi kunenkabi ezipreparishweyo to kill me ndim onenyembezi because uba ezonkabi zingabuza kuthina zawubulala nazodwa Jongan mna kekudala nefile lendoda niyibukele TV yaseKapa ayisiza apha eMthatha I'm the packet ngithule nento ezinkulu ndazi into ezinkulu dlalani ngalento uba niyathanda but no man will kill me I have come to finish my assignment andizalwanga ngenyama negazi njengane one day you know who I am nololo noa akalibale notata I am not father sometimes nomfazi othathe mina akakazundazi because ndizawuthilwa nguThixo kuwe ukuzundazi ndifala lePasika ekuyi PPC Prophetic Passover Convention ofuna ukundazi uzane kubaba ofuna ukundazi uzane kubaba kuthekwa lelixesha anika ndazi ofuna ukundazi uzane kubaba xomezana God bless you, my child. God bless you. God bless you. God bless you. Nge-29 xa kuvotwa nindikhumbule khona into ezokwenzeka eSouth Africa after the 29th of May zeni ndikhumbule
something will happen in South Africa emva kwe-29 kaMeyi ze nindi khumbule. This prophet xa ndenze usibhala ndabhitya ndanje labamthatha. As a prophet esithi South Africa wake up. Man, sabe expressar. As a prophet, as the South Africa wake up, after a period of 40 days in prayer and fasting, God revealed to me the message about the church and the government of South Africa. It was few months before the election of our president, as my fasting started on the 10th of January 2019 to the 18th of February 2019. My prophecy tallies with the 5 years presidential term of His Excellency Cyril Ramaphosa. Firstly, South Africa is under 7 years wrath of God, which started in 2017 because of its failure to change its justice system that promotes Alice Bailey's 10-point plan to destroy Christianity. This wrath of God will come to an end in the year 2023. It could be short-circuited only if the government of South Africa could, within an immediate effect, change its justice system that does not portray the fear of the Lord. The only way to change the mind of God is to uproot all Antichrist laws that govern South Africa based on Alice Bailey's 10-point plan to destroy Christianity. Xa ndandifakwa nguThixo kwinzila ye-40 days ndaphuma this prophet, then namhlanje phambi kwenu allow me ndisisonge, then you will see what will happen next. If the South African government yayinde understanding ngengekho kule mess ekuyo, kodwa come the 29th of May 2024 zandikhumbule. It is well with my soul. It is well. It is well. It is well. It is well. My soul. An appointment to meet the president of RSA.
Andinatyala kuThixo. Nasi prophet. Ixesha laso liphelile. Eliseleyo nelikaThixo. After today, noma kwenzeke ntoni eSouth Africa, andinatyala. Noma kwenzeke ntoni eSouth Africa, andinatyala. Akukho nto endingayithethanga. Aye. I want to pray for you. I want to pray for you. Thixo, awundithume kona ndikwenze konke. Thixo, your assignment, I have done it. Thixo, nasi prophet, ixesha laso lide laphela. Ndinikela kuwe konke Thixo okuza kwenzeka eSouth Africa. Mna Thixo andifihlanga nto, andibafihlela nto. Have mercy on South Africa. Pray. Baba ongcwele, qalasela futhi ezantsi umsebenzi wakho. Siyakhala kuwe menzi wethu, aba ungcwele sive. Naku Nkosi umpostile omisile welixesha phambi kwethu. Vula indlebe zethu Thixo, ezivalwe nguThixo uphakade. Thixo namandla onke sincede Thixo. Makube Nkosi kuyaqalwa ezimpilweni zethu Baba, siyalila jonga ukujola kwenhliziyo zethu. Oh Father God, senzele inhleba esingasiyazi kanti sisekude. Baba wethu ungcwele, qalasela singabantwana bakho. Baba rekha ushilo kwasishiyana, senzele inhleba, senzele inhleba, senzele inhleba. Yachebosh Baba wethu Jesus. Oh moya ongcwele, senzele inhleba. Cover us and restore us. Oh ongcwele, hlazi moya ongaphakathi kuthi. Ngobona kabusha Baba, senzele inhleba, senzele inhleba. Bawengcwele, Thixo wami, lamazwi Nkosi abebhalwe Nkosi kulamaphepha nguwe ngomuntu wakho. Wawufuna Nkosi ilizwe lonke loMzantsi Afrika nabantu bayo. Ukuqala Nkosi kwizikumkane zonke nezilumko ezamiswa nguwe Nkosi kwelelizwe Thixo. Wazibhalela Nkosi Somandla lo mbhalo Thixo. Wawuthumela Nkosi kwindlunkulu ephethe Thixo Somandla zonke imbalelwano zomongameli belizwe. Wafunyana Thixo Somandla lo mbhalo wafundwa Nkosi
yabuya Thixo Nkosi impendulo isala wena kungaliwa lo uthunywe nguwe Thixo. Ngokuba Nkosi akwayikwenza somandla wayibuyisela wena Thixo Nkosi ebantwini ukuze abantu bakho babuyele kuwe. Thixo namhlanje Nkosi ndiyazi kusihlalo sakho ohleli kuso kwiparadesi yakho engcwele kwizulu lamazulu somandla uyakubona namhlanje Nkosi ukudatyulwa kwalamaphepha somandla Nkosi ekakudala Thixo Nkosi elindele mina namhlanje ukuze Nkosi abantu belizwe lethu abantu bakho Thixo bakuqonde bakuve Nkosi kude kwalexesha somandla Nkosi intando yakho Thixo somandla ayenzekanga. Thixo wethu Nkosi siza phambi kobuso bakho siza kuba ngamangqina Nkosi ngokuba Thixo somandla wathi lo mbhalo Nkosi mama phulaphula somandla umongameli womoya lo somandla ukhethwa nguwe wamisa Nkosi somandla kwindlunkulu somandla zelizwe laseTranskei wathi Thixo lo mbhalo somandla mawunikelwe kuye somandla ibe nguye Thixo somandla azawuvakalisa Nkosi elizweni siza kuwana kwalixesha sizongqina Thixo ukuba abo bakuvela kuwe xa kukrazula kule ndawo somandla kubuyiselwa kuwe unguThixo ukuze wena Nkosi wenze intando yakho kuba lo bethunywa nguwe Nkosi ugqibile somandla umsebenzi wakho lo wawuthanda uba kawenze Thixo ebantwini bakho ukuze icebo lakho livele ukuze intando yakho somandla ibuyele ebantwini ukuze abantu bakho Thixo bakwazi ukuphela kwaThixo inyaniso kuba zonke Nkosi izinto zenza ngawe. Yamkela Thixo somandla yamkela Nkosi nansi feedback ezakuwe somandla umuntu Nkosi xa incama umuntu uphelela kuwe Thixo kuba wena ungu-alpha ungu-omega usisiqalo usisiphelo Thixo somandla ayisekho kuye randa laba shakala bashikhathaya laba boshikhathamanda rikasaya lama shikhatha laba shikha thelebe kasaya laba shinda rokasatha laba shikha poyolo kothanda lele shikha reia la sanda boshakaya laba kasiya kululu boshikhathamala rekeminda laba shikha poyala bakatha laba sekele Satele bokasa, koyala satala baya, reikala sataya, toyala basika, rikatala basata, kotola bakataya la basika, reketele besataya la basika, pelebe katatalia la basika, rinda la basanda le telebe katala, koyala bobosia la basinda. Ritataya la babasika tandalia la basataya rikataya la basika ndikuvile uncwina kwakho undicingele ngakho yekela kum bekungekho kwakho ubukuthunywa ndim ukudilizile ebendikufuna andisenanto nawe izawudilishana nabantu bakho bokothatha kuba bakuva benza bazawuhamba nawe bonke bangakuvanga uyibonile imisebenzi yami thunotoxaka lindela kuThixo wakho lindela kuThixo wakho izikhohliso azikho ngaphezu kwam izoyikiso aziveli kum Yay! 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 Ufanele ukufana nokubufa abantu bakho andingoThixo wakho lento uzawuva abantu abakhokhisa wena besuka kum babebekwa ndim bayekele kum baqolele ngokuba wajonga kubo uzawubambezela ingalo yakho
uzawubambezela ingalo yami ngiyake ngibadalule uyangazi nje andidlale ndiyeke ukuhambele landela kum ndinguthixo wakho ndingumenzi wezulu nehlabathi owanyula wena ungekazona uyihlo ungekazazi noma ngubani kodwa ndakukhetha ngenxa yokubana icebo lam likuwe. It is done in Jesus' name. Izandla lonke liphakama ibandla ngicela liphakame lize ngaphambili lonke ibandla ngicela ukuthi lize ngaphambili lonke ibandla noba ukwazi ukuphakama ngosicela for the last ngosicela lize ngaphambili phakamisa izandla kuThixo lonke ibandla inhliziyo livule kuThixo sesingeniswa kumkhombo omtsha sesingeniswa kwenye ile bandla lisengaphambili phakamisa izandla zakho inhliziyo yakho besoyivula kakhulu yazi uqhela ukuthandaza kodwa ngoku ngokodwa kawuthi Nkosi Thixo ngale PPC nangalo myalezo Baba wethu ngcwele thandaza nawe sithandazele Baba Nkulunkulu ngcwele siyamkhulula umkhonzo wakho omise phambi wethu isizwe nobathi asesifile ewasolthethile makalihle iyafunwa lento Thixo abanye abalivanga abanye abayifumananga lentsikelelo sesiyamkhulula Baba wethu ngcwele siyabulela ubusa wakho siyawubulela ubusa wakho siyawubulela uthando lwakho siyawubulela ukuba nawe ngaphandle kwakho singabanabani protect me prosper guide me teach me control him give him an assurance of his salvation prosper kusele no weapon formed against him shall prosper umombathisile ngomlilo wamazulu umbiyele sesiyabonga nali bandla Jehova asisieni mhlambe ufume jonga inhliziyo zethu siyakhala siyamlilela Thixo makakhuseleke we need more Samantha as in new revelations we need more Hina ngongathi yaqala to surrender all in front of you, my God. Thank you, Jesus.
ngicabanga uba kukhona umuntu osandikhokhelayo. Uba kukhona umuntu osandikhokhelayo. Abuza uba thibanisikelele. Wonke umuntu obeze apha akaphumi yedwa. Uphuma nobabalo. Uphuma nothando lukaThixo. Uphuma nesipho. Apho niyakhona ubomi benu ubutshintshile ubawo. Emisebenzini eniya kuyo uThixo wami abe nani. Esikolweni kwi-students uThixo wami abe nazo. Kwindawo ngendawo esigodukela kuzo anihambi nodwa, nihamba noloThixo. God bless you. Over to MC. Thank you, Jesus.